Bakın öncelikle bir gümüşle başlayalım. Gümüşte şu düşüş sonrasında bir tepki geldi. Hatta şurada alıcı satıcı dengesini anlamaya çalıştık. Fakat pazartesi günü oldukça güçlü alımlar geldi. Alıcıların oldukça güçlendiğini gördük. Putin'in açıklamalarından kaynaklı bir hareketti bu. Sonrasında tekrar salı günü bakın alıcılar devam etti. Fakat burada minimum tepki sınırından çok sert satışlar almaya başladık salı günü. Ve şu anda da bakın satışların devam ettiği bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla bu düşüşün minimum tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanabilir. Bu da aşağıda 29.67-29.70 bu destek bölgesinin kırıldığı bir süreci bize gösterebilir. Burada artık önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz arz güçlü bir şekilde devam ediyor mu? Çünkü bakın 31.56'da önemli bir bölgemiz vardı. Minimum tepki sınırımızdı burası. Buradan çok sert satıcıların geldiğini gördük ve bu devam ediyor mu? Gün kapanışlarını burada takip edeceğiz uzun vadeliler için. Eğer böyle gövdesi büyük kırmızı mumlar görüyorsak burada satıcıların güçlü olarak devam ettiği bir süreci takip ederiz. Yine düşük zaman dilimlerinde bakacağız. Burada bazı seviyeler belirleyeceğiz. Sonuçta şu yükselişin düzeltmesini yapıp yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreçte yaşanabilir. Dolayısıyla şu alan biraz sıkıntılı, belirsiz bir alandır. Burada her gün veya her saat hangi zaman diliminde analiz yapıyorsak kapanan, sonlanan her mumda tekrar analiz güncellememiz gerekecek. O nedenle temkinli olunması gereken bir süreçteyiz. Şimdi buradan gümüşün düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de bakın şu yükselişi artık analiz ediyoruz. Yukarıda 31.53'lerden başlayan şu satış aşağıda bugün itibariyle 31.10-31 desteğini kırmaya başladı. Bu önemli bir bölge. Bu bölgenin kırılması gümüşün bir düzeltme sürecine girdiğini bize gösteriyor. Bakın şu yükselişin düzeltmesi için de artık. Bu da aşağıda 30.80 ve 30-37 bölgesine kadar düzeltme olarak kalacaktır. Ve tekrar buradan alıcıların güçlendiğini, talebin artmaya başladığını görüyorsak o zaman sorun yok. Şu yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz deriz. Ancak 30-37'lerin altında hareketler, gene satışlar güçleniyorsa burada bir 30 dolar ara destek olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bizim ana beklentimiz artık 30-37 kırıldıktan sonra tekrar bu bir önceki dibe doğru 29-70'lere doğru satışların devam etmesi beklenir. Böyle bir durumda da burada bir çift dip oluşacak mı? Bunu takip ederiz. Ancak büyük resimden baktığımızda şu düşüşün zayıf bir tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Dolayısıyla bugün, yarın, önümüzdeki günlerde bu bahsettiğim destek bölgelerinden 30-80, 30-37 bölgesinden gelen arzlar talebe dönüyor mu? Bunu takip etmemiz gerekir. Bunu da nasıl yapacağız? Ya mum analizi yaparız ki önemli bir analiz yöntemidir. Fakat çokça da yanlış anlaşılan bir analiz yöntemidir. Veya nispeten daha kolay olan dip tepe analizi yaparak da buradan arzın talebe dönüp dönmediğini kontrol etmemiz gerekir. Dip tepe analizine de bir örnek göstermem gerekirse bakın şu tepeden başlayan bir satış. Bu bölgeden destek buluyor, tepki geliyor. Gelen tepki bir önceki tepenin altında bir tepe oluşturup sonrasında da bu gelen satışlar bir önceki dibi kırıyorsa artık burada bir düşüş trendi başladığını bize gösterir. Satıcıların güçlü olduğunu gösterir. Bunu şöyle okumaya çalışın. Gelen satış, sonrasında gelen alıcılar şuradaki satıcılardan daha zayıf kalıyor ki bir önceki tepenin altında tepe oluşturuyor. Bu bölgeden gelen satıcılar da şuradaki alıcılardan daha güçlü ki bir önceki dibin altında da artık fiyatları gördüğümüz bir süreç yaşanıyor. Bu bahsettiğim 30-80 ve 30-37 bölgelerinde benzer hareketleri tersini görüyorsak alıcıların güçlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Aksi takdirde burada satışlar 29-70'lerde bir çift dip yapacak mı? Buradan talep güçlenecek mi? Bunu takip ediyor olacağız.